Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi. Skrúðgarðurinn á Húsavík vinsæll staður til afþreyingar og ánægju fyrir íbúa og gesti Húsavíkur. Framkvæmdir við garðinn hófust árið 1975 og í dag um 150 mismunandi trjátegundir að finna í garðinum. Við litum á dögunum við í skrúðgarðinum og hittum þar menn í vorverkum. Við bara svona í þessu hefðbundum vorverk. Við bara svona að raka saman löfin og undurbúin og slátt og hérna sá við svona aðeins og klippa og snýrta til og svoleiðis og já, bara undurbúa fyrir sumarið. Þetta mikið notað þessi staður? Já, það er það, sko. Ég var einmitt, við skrúðgarðinn á hérna smá hérna Facebook síða, það sem við svona stundum að setja inn myndir og svoleiðis og þegar ég byrjaði hérna í síðustu viku þá einmitt tók ég eftir því hvað það var svakalega mikið af fólki sem hérna, þannig að ég ekki frá því að síðan að ég var hérna síðast að þá hefði fjölgað í notkun. Þetta var líka góða dagur, ég segi það ekki, það var gott að hlýta mikið sól og svo þess, en þetta var svona 30-40 mann sem var hérna varpi bara allan daginn. Mjög skemmtilegt, já. Skógrækt á Húsavík á sér langa sögu og fjöldi gróðursettra trjáa í landi Húsavíkur komin í 2.5 milljón. Ef maður fer alveg aftan í tímann þá byrja þetta náttúrulega svona upp úr sitt heimströldus, byrja að vera gróðsir hérna, þá skógrækt áhuga fólk útlutað smá skikju hérna uppi. Það sem byrjaði að gróðsetja 48 eða 49, þetta var ekki mjög góðum stað, þetta var svona brekka sem hallar til norður, þannig þetta gekk bara mjög illa, gekk bara ekki neitt hjá þeim þannig séð, sko, þó það sé smá reitt þarna uppi núna og þeir fengið þá nýtt svæði hérna uppi skálabrekka sem gekk mjög betur 1960. Og þá, þetta var svona bara svona áhuga fólk þetta sem gróðu setja kannski svona, hvað segja, 500-600, kannski 1000 plöntur á ári. En þá frá 1990 þá var gerð samninga milli sveitarfélagsins og hérna skógræktarfélag hérna Íslands, svona landgræðslu verkefni og sá byrjaði að gróðu setja mikið upp úr því, sko. Þá var fengið plöntur hver einasta ár, einhverja misjafn mikið, en þegar mest var fóð þetta alveg yfir 200.000 plöntu á ári sem að gróðsett hérna. En ég hefði þetta miðið að tala þetta kannski svona á bílinu 60-80.000 plöntur á ári sem hefur verið gróðsett hérna undarfarin 27 ár. Þannig þetta er slatti. Hvers vegna verið að gróðsettja svona mikið? Já, sumu vildir náttúrulega ekki gróðsetja neitt, en við viljum reyna að ná landin okkur grænna og fallegu og sérstaklega við sem garðyrkjumenn erum fyrir það koma niður plöntum. Hérna þessu svæði til dæmis trjágróður búin að bæta í rauninni veðurfar að einhverju leyti, draga niður vind og síðan það bara þannig með okkur mannfólki að við erum voðalega mikið fyrir það að vera út í náttúrunni. Sumir finnst svo sem best að vera út í móa með bláberalinginu og tína ber, en öðrum finnst þetta umhverfi í rauninni alveg yndislegt. Þetta eru þær plöntur sem við erum að gróðsetja, þetta til dæmis 64 gata bakki. Þá erum við bara með svona litla rautanhausa og það eru þessa plöntur sem við setjum niður. Og eins og segi, 40 til 200.000 plöntur, það er smá verk, sko, en hérna, það er líka árangur. En hvernig Húsavík að standa sig í svona samanborið við önnur aðra bæi hérna landinu í skógrækt? Ég nú kannski ekki nógu duglur því að bera okkur saman við aðra bæi alveg beint í hreint og beint. Og ég held samt að ég get alveg sagt að við sem að standa okkur virkilega vel í þessu, sko. Ég held ég leiði mér það alveg, sko. Þetta eru dálítið margar plöntur svona miðað við höfðatölu allavega hérna. Já, ég sjálfur frá Snæfisnesinu, Rifi. Þar kem ég kannski úr hinum öfgónum. Það varla hægt að sjá plöntu hærra heldur en 2 metrar. En það er kannski ástæðan fyrir ég kom hingað, en hérna er þetta hægt. En þar er til dæmis það viðmið sem ég hef, en þar hafa menn verið kannski duglega við að búa þessa litlu lundi. Men hérna erum við náttúrulega bara í hreinni skógrækt, sko. Við erum komið það mikið af plöntum að við getum kallað þetta skó. Hvað er það sem er skemmtilegast við þessi störf sem þið vinnið?
það náttúrulega þetta bara æðislegt að vera úti og finna fyrir veður og vind og finna lyktina moldina og hlusta á fuglana syngja og finna lyktina trjón. Já, þetta er svona heil upplifun, þetta bæði fyrir auga, þetta fyrir nefið og eiruna og snertinguna þetta, já, þetta bara æðislegt. Já, nú það þannig að ég og Jan erum kannski aðeins öðrum geira. Við erum bæði garðyrkjumenn, en hann til dæmis í trjáplöntu framleiðslu, það hans bakgrunnur, menn ég skrúgarðyrkjumaður. Og ég sem skrúgarðyrkjumaður, þá það alltaf skemmtilegast fyrir mig að útbúa ný falleg svæði. Og það eitthvað sem ég fæði sem betur fyrir að koma svolítið mikið í þessu starfi hérna. Að útbúa fallega lundi, koma hérna og planta og standa svo og sjá eitthvað fallega þessu. Svo getur maður, eða kostur við garðyrkjuna og þú getur verið ennþá að horfa á sama reitin í 10, 15, 20 ár. Ég reyndar ekki svo gamall, ég hefði náðu að upplifa ennþá. En þú ert alltaf að sjá, þú veist, verkið þitt vaxa og dafna og verða sko stærra og fallega. Norðlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi.